Мускаври тӳресене чӑваш тумӗсем тыткӑна илнӗ. Тӗлӗнтернӗ ҫеҫ мар, ҫӗршыв шайӗнче мала тухма пулӑшнӑ. Ҫӗршывӑн тӗп хулинче иртнӗ «Ылтӑн йӗр» конкурсра Шупашкарти ӳнер училищинче вӗренекенсем иккӗмӗш вырӑн йышӑннӑ. Библиотека диктантне Чӑваш Енри патшалӑх символӗсен кунне халалланӑ. Вӑл тест мелӗпе иртрӗ. Ыйтусем ҫӑмӑлах мар. Сӑмахран, 1918-мӗш ҫулта Чӑваш Енри наци гимнӗн текст авторӗ кам пулнӑ? Акцие хутшӑнакансем чылайӑн пулчӗҫ. Вӗсенчен ытларахӑшӗ – ҫамрӑксем. Диктант ыйтӑвӗсене вырӑсла, паллах, тунӑ. Ыйту тата 4 хурав. Ҫак 4 хуравран чи тӗрӗссине суйласа илмелле. Кам вулама пӗлет, пурте хутшӑнма пултараҫҫӗ. Ватти те, вӗтти те, ҫамрӑкки те, яшши те тейӗпӗр. Вуласа хӑвӑн пӗлӗвна тӗрӗслеме пултарать. Пур унта. Ыйтусем, паллах, пурте патшалӑх символӗсемпе ҫыхӑннӑ. Вӗсен историйӗ, истори ыйтӑвӗсем. Хам та эпӗ ҫак онлайн режимпа ҫак диктанта тухрӑм. Мана малтанхи ыйтусем йывӑртарах пулчӗҫ. Вот кам гербӑн авторӗ, кам гимна ҫырнӑ, композиторӗ, сӑввине кам ҫырнӑ, паллах, нумайӑшӗ кусене пӗлеҫҫӗ, ҫавӑнпа та ку ыйтусем маншӑн ҫӑмӑл пулчӗҫ. Малтанхи историпе ҫыхӑннӑ ыйтусем йывӑртарах. Диктант ҫырма республикӑри 70 ытла библиотекӑра пурӗ 700 ытла ҫын хутшӑннӑ. Наци библиотекинче, калӑпӑр, 34 ҫамрӑк хӑйӗн пӗлӗвне тӗрӗслерӗ. Вӗсенчен 14-шӗ пур ыйтӑва та тӗрӗс хуравлама пултарнӑ. Диктант хаклавӗн республика шайӗнчи пӗтӗмлетӗвӗсем вара ҫитес кунсенче паллӑ пулӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Игорь Зверев.